Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, Yeqsur Kali yaf Kali-eu gar taf-eu garkawv deuq aertaq-euq maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawf ma. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Mirkhanq sar-awr guvkhar maqya laer aqcawq jaluf ngae, luq-ir ser-ir-eu jeq aqyawfmaf khoertav keuvle taef-a. Yaq ciqder le-euq aqma tiq ghaq uqma nardov lar-eu lof-aer japyuq ni ga keuvle-awr, aqyawfmaf maqjeur-ir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu aqdui-aq, yawyanr lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq maqngeur-eu mirnae, arnan khoernan aqdui-euq khoertav smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer japyuq ni maqga keuvle-a. Aqjeq mirnae aernar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf yawshaef-eu yaq pyeuf mae. Nan'ghanr-euq yaq mae. Aqdui-aq, uqcif-eu yaq maqngeur. Yawyanr-euq yaq khawf maqngeur. Khoermirnae, Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq yufkhav-eu lof-aer maqya yufkhav ni jawrkar-eu. Yufkhav-eu tsawrhaq deuq-aq, uqcif paw yufkhav-awr, jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq deuq khawf, uqcif paw dawryaef-eu mae. Aerkhawf, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nan'ghanr paw-euq yaq pyeuf-eu mirnae, yawqha-euq nuima-anr nyaeftaeq taq-eu tsaq mae. Jan-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-anr guirdeuv ngae, khanq-anr daeqdaq-eu smrbyav dm-eu lof-aer dm-awr, noeqtmq-eu jeq-anr uqduq-anr canq-eu smr uqkhov lof-aer canq kar-eu. Miqyaer aqdui-anr tserdov-euq-aq, aqyawf nuima paer-eu jeq-anr bidaq-eu laer maqngeur-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae kakhof-eu jeq biya-eu laer tserdov-eu mae. Yeqsur Kali yaf Kali ngae, aqdui daefkeuv-euq maqkaq, shirdzeur-euq maqkaq, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr ni, aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu mae. Khoermirnae, nymq-mr aqdui tiq ghaq tirghaq yawkaq ghaq bif bif-aer, cawdaeq cawtov-awr, cawdaeq cawtov mr-awr, maeqhu paw khawf teulof-aer mrmr-aer daef davlef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq arnan smrkhoeq tanrjoe oe-eu lof-aer keuvle taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, tersar yawkhav-aer manrlar-awr, mq byov-ir taef-a. Nanrma bala aqguir dawqtawvluf puiv byov guir byov jir taef-a. Mirtsaq heu hawr-eu, mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf puivdzaq byovjir taef-a. Tiqjeq-iq maqjav, tiqjeq-iq maqdzer larni puivdzaq jir, puiv byov jir mar-iq, aqdui aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf paq-aer ghae nga. Aqdui yawdaef daef-eu jeq-aq, muiq-awr shawr-awr Miqyaer-anr anaeq taq-eu jeq bipyeuf-eu tsaq mae. Miqyaer-anr anaeq taq-awr jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, jawryar yawshuif-anr yajawr gar noeqtmq-eu mae. Nanrma bala aqguir yawshaef maqloq-eu mirkhanq, uqcif cif-ir-eu maqbaw-eu Miqyaer-euq yawshaef nae bya-eu mirkhanq, tiqnan keuvle-awr yajawr ler gar noeqtmq-eu mae. Tov-aer mar-iq, Miqyaer-anr, Yeqsur Kali-anr maqghoe maqjan-eu deuq, mq khawr-eu mirtsaq nanrma bala maqjav ni puiv byov jir guir byov jir mar-iq, aqgar jawr-ir paq nga. Maqjan-eu deuq-euq jawryar khawf jav mae. Jawryar khoer-aq, daqoq siqbur lanma mae. Mqmaq maqbyav yazir miqdzaq dofluf-eu maqmi-ir-eu siq irbuir buir-eu lanlanma-anr yapuf mae. Darnaeq-eu gar yadaq-euq mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 1 yawnyir 8 khawr 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr Miqyaer mae laer maqsawr-aer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu gharduq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-anr khaeq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, miqdzaq miqlmr khaerlef taef-a. Aqyawf oe ngae nan, mqmaq maqbyav yazir luq-ir ser-ir-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawfmaf yadaq-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq-anr aqyawfmaf ghawqcaev yacaev taef-a. Khoerngae jawr, khaiq duidui-eu ghaq-anr byacaevni yamawr taef-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur oe ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq khaqmae-euq saf nae khaiq duidui-eu ghaq-anr bawsaef-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer narguir guir-eu khoer nae lavpiq lavbyov naeq taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur oe gar dawqluf lofluf-eu ghaq heulof-aer dur mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 36 hawr-eu 39, Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 36 hawr-eu 39-anr hawsher. Yawqha-euq bawleq oermr bar-eu bawq-iq ghae gar ir-euq ghoflar-awr, larghov-anr khovlar ngae, larghov jatawv ni pannaeq-eu laer lofluf-eu tsawrhaq deuq lof-aer, laeqhmq deur taq-euq bawleq ghaq ghofkeuv lar ngae, maqyuf khavni lofluf-eu yaqkhav deuq guiqlanq huiq taef-a. Garkawv heu-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur yaqkale gar lofluf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu jeq pyeuf mae. Kalizaq deuq-aq, Yeqsur aqmyan yaqkale nar, aqmyan aqyawf naeq-aer mq khoertav-anr yale ni noeqtsov taq-awr, jan yif-eu lafkhoer aqyawf-euq gar mrmr-aer zifdan ni yadaef yajawr mae. Nymq-mr Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 12 hawr-eu 15, yawhuiq 19 yawnyir 12 hawr-eu 15-anr keuvni hawsher. Aqdui Yeqsur-euq gar aqjox-aer yamr-eu nga. Sanqpaq-euq arjeuq pyeuf-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, sanqpaq-euq aryaq halaq ir-eu laer garmanr kaq-euq mirkhanq-anr ir-eu laer ghae ngae, maqir minav-aer yaqkhav deuq-anr kur-awr, yaqkhav deuq-anr tiq ghaq-anr shuir marbyav, tiq ghaq-anr tiqbyav biftaq yaf-awr, ngar maqghof lar nmr kaq keuvni heu yur-awr jeq gaq tawq. Ngar ghofkeuv lar-eu nar, tiq ghaq armyavni gaq jeuq taq nga laer hawma laer aer-awr dov ir-eu mae. Aqyawf ghofkeuv lar ngae, yaqkhav tiq ghaq sair tiq ghaq-anr kur uiq-awr, tiq ghaq armyavni gaq jeuq taq nga laer hawngae, yawbae ghaq aqyawf-euq maeqshi lar-awr, Khaeq, sanqpaq-or, nawq nae bifnaeq laf-euq shuir marbyav khoerbyav nae 10 byav gaq jeuq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq parlar-awr, khoerghaq khawf, Khaeq, sanqpaq-or, nawq nae anaeq laf-euq shuir marbyav khoerbyav nae ngaq byav gaq jeuq taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Khoernar, smr ghaq tiq ghaq lar-awr, Khaeq, sanqpaq-or, nawq nae anaeq laf-euq shuir marbyav heubyav jeq maqgaq ni, nawq nae kharbif laf-eu lof-aer saqpar nae toecuf-awr yurtaq-awr, nawq-anr bifkhof lar-euq ma. Khaeq, nawq-euq pyur nawr yurkhof-awq. Nawr-aq, yawryaf-euq tiq ghaq mae laer ngar siqnya-eu mirnae, jeq maqgaq peuq-aer saqpar nae toetaq-awr bijav-awr, nawq-anr bifkhof lar-euq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-anr aqjox-aer noeqnya. Sanqpaq khoerghaq jeq maqgaq-eu ghaq-anr aqjox-aer janrnaeq-eu laer noeqnya. Aqyawf-aq, jeq maqgaq-aer aer-eu, shuir khoerbyav bifkhof lar-eu taef-aer maqghaq ni, sanqpaq-anr iqbax partaq-euq mae. Nawr-aq, yawryaf-euq tiq ghaq mae laer paraer-eu mae. Teumirnae, sanqpaq nuima paerlar-awr, yaqkhav nuideuq-anr aernaeq-eu, Aqyawf-anr nyaef-awr yanrcuini ghae gar kaqlanr taq-awr bijawr-awq laer aernaeq-awr bi kaqlanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqpaq khoerghaq aqsurghaq laer noeq-eu nya. Sanqpaq khoerghaq Miqyaer-anr dur-eu mae. Jeq gaq-awr jeq gaq jeuq-eu khoer nyiq ghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya. Miqyaer dawqkawq jawr-awr, shuir lof-aer poeq-eu Miqyaer-euq dawqkawq yaghaq taq-eu Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr, aqcawq-anr yamaeq ir-eu mae. Maeq ir-awr, aqcawq Miqyaer-anr janlar ngaejawr, jeq gaq jeuq-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf, jeq maqgaq-eu khoerghaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nya. Kalizaq tiq ghaq Miqyaer-anr janlar nar, Miqyaer nae anaeq laf-euq Miqyaer-euq dawqkawq pi-awr, Miqyaer gar yamr ni siqnya-eu khawf, shir ngae keuvni Miqyaer gar tiqjeq maqmr taq-aer, zir daef jir-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer gar maqmr nar, Miqyaer yarkhaq darlar mae laer siqnya khawf, saqpar nae toeqcuf taq-eu lof-aer maeqboeq piqtaeq taq-euq mirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq teughaq-anr of-eu jeqbir aqjeq nya laer noeq nya. Yanrcuini ghae-eu mirkhanq daq-euq siqbur lanma mae. Yawbae ghaq shuir tiqbyav nae 10 byav gaq jeuq-eu khoerghaq, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer 150 bymr, 30 bymr arsiq siqle-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, mq khoertav Kali naeq-aer sanqpaq geuf-awr, mqmaq maqbyav zarzir ya uvlanr-eu gar aermawf mae. Nyiq ghaq tiq ghaq khawf, shuir tiqbyav nae ngaq byav gaq jeuq-eu khoer khawf, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer 50 bymr 30 bymr arsiq siqle-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf khawf Kali naeq-aer ya uvlanr-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawqghaq navluf tsawrmyanr taef-aer Kalizaq maqgeuf ni, saqpar nae toeqcuf taq-euq shuir khoerbyav lof-aer poeq-eu Miqyaer-euq dawq, nawq-euq khaqmae taq toeqcuf taq. Miqyaer gar yamr mae, jeq yagaq mae. Nawq nae kharjaw yataq-euq lof-aer Miqyaer gar nawr kharya taq-euq lof-aer yamr mae. Khaqmae maeqboeq taq piqtaeq taq. Nawq-euq aqlaf nawq-euq nuinoeq nuidur saqpar nae toeqtaq-euq khoerghaq lof-aer, Miqyaer maeqshi nawr yayawf ler ngae, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-awr daqoq siqbuir lanma-anr maqbi kalanr ni yanr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq heu-aq, Kali nae ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Tiqjeq-aq, khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu deuq-anr Kali gaq-eu mae. Ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma. Ngar jawrgar lar-eu tsawrhaq saflar ghaqdoer dankhar ya-awr, saflar ghaqnaq binaq ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, jan-eu paw ghaq baq luf-eu deuq-anr Kali gaq-eu mae. Yawr-anr bo-eu yawsanr, yawr-anr bosav naeq-eu lof-aer, aqyawf-euq yawrmaf-anr aqyawf bosav naeq-awr, yawryaq deuq-anr tiqgar jaq uiqjir-eu lafkhoer, aqyawf-euq bawkhanr-anr ciq-awr, yawryaq aqma deuq-anr aqyaya laer sheuqghae taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, darghanq taq-euq artof arkanq aqyawf maqngawq khaef-aer, mi'ir luf-eu cirkhmq aqyawf maqbaw mini, dawqtawv khoertav yawtsaq yawdawr jeq bi keuvle-eu mae. Ghaqbyaev byaev-eu tsawrhaq khoertav aqyawf nuima nanqyuni anr-awr, shaqzanq naf-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Yawtsaq yawdawr ghaqler ngae keuvni aqyawf laejae ghaq maqbyav-ar. Smr jeq tiqjeq, lawqhaw-eu jeq-anr daqluf-eu deuq-anr Kali gaq-eu mae. Iqbax murjur jur gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr aqyawf ngaeqghae naeq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq mawrdo khawf, iqbax murjur jur-eu jeq hawr-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq dzeur yaf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq luf-eu deuq-anr Kali gaq-eu mae. Nar-eu gawr-eu deuq-anr Kali gaq-eu mae. Yeqsur lawq lafkhoer nae dovlar ngae, tsawrhaq armaf mafma-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghawqshaq khawf gaq duidui-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr nargawr lavtaq naeq-eu mae. Ciqdui nar-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr khawf, ghawqshaq khawf gaq-awr lavtaq naeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, iqbax yadeuq-anr Kali gaq-eu mae. Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yamawr ngae, ghawqshaq khawf gaq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, boq yawsanr maqjawr-eu yawrdeuq lof-aer guv-awr ghaq baq luf-eu mae. Khoerngae, aqyawf aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Caer myanlar taq-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq arcuiv taef mae. Teumirnae, caer yaeq-eu tsawrhaq ghawqmyani bi oe-eu gharduq, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr garkawv smr jeq tiqjeq, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Yawsanr Miqyaer bif lef-eu-aq, Miqyaer nae mae. Muiq-eu jaq-eu Yawsanr-aq, aqyawfmaf mrpaq-aer ghae-eu jeq maeqnaeq-eu mae. Aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu gharduq khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqduimaf-euq Aqda-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif-eu gharduq arnavni par siqnya dzaeq nmr laer aertaq-euq mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq ngae, zaqlanr deuq jawrgar ir-awr, aqyawfmaf-euq khoertav saf baw-awr aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq laer aernaeq-eu mae. Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr Miqyaer-euq Yawsanr tiqbyan ni biftaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 38 hawr-eu 39, yawhuiq 2 yawnyir 38 hawr-eu 39 lafkhoer, Beqtuvluv aer-eu, Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ircuf shawr-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, Miqyaer nae bif lef-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nawmaf ya taef-a. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq, nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr dzaqtaq-euq sarjax pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf jawrgar khar kurlaf-eu deuq dawqtawvluf-anr dzaqtaq-euq sarjax khawf pyeuf-eu mae laer maeqnaeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 11 yawnyir 13, yawhuiq 11 yawnyir 13-anr hawsher. Aqdui iqbax mr-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu gharduq khoernavni siqnya nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq deuq-anr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer bif-eu gharduq arnavni par siqnya dzaeq nmr laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 16 hawr-eu 17, yawhuiq 1 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar guiqlanq kharshar ngae, nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer bifnaeq-eu gharduq, Baoq yawshaef khanqsaer huiq-eu Yeqsur Kali-euq Aqda Miqyaer-anr shar-eu ma. Nawmaf Miqyaer-anr siqnya larni, Yawsanr Miqyaer nawmaf-anr yaqsiq tsawrganr bi anr lar-awr, Miqyaer garkawv panmaeq naeqlaf taef-a. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq pov lar paq lar. Aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqganq yawdzer yawnav luf-awr luf-awr yawbif lar-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer yawmuiq lar sharnoeq ngae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqdzaq khawqdawq nyani lof-eu ghaqdeuq Miqyaer aqdui-anr biflaf mae. Shaq-eu zanq-anr nar-eu kawv-eu jeq-anr yarkaq ngae khawf yawbo saqluf